Hej, deco! Upoznajte Bernija, ptičicu koja će nam pomoći da naučimo životinje. Da li ih vidite? Uskočili su u voz. Sve male životinje su u svojim vagonima. Zec. Mačka. Pas. Ovca. Patka. Medved. Pile. Krava. Prase. Majmun. Hajde da još jednom pogledamo voz koji prolazi sa svim životinjama. Zec. Mačka. Pas. Ovca. Patka. Medved. Pile. Krava. Prase. Majmun. Pogledaj voz koji kreće. Sretan put, male životinje. Ćao! Zdravo, deco! Hajdemo na farmu da vidimo sve životinje i njihove mladunce. Krava. Kako se zove njeno mladunče? Tele. Konj. Kako se zove njegovo mladunče? Ždrebe. Kokoška. Kako se zove njeno mladunče? Pila. Svinja. Kako se zove njeno mladunče? Prase. Ovca. Kako se zove njeno mladunče? Jagnje. Pas. Kako se zove njegovo mladunče? Štene. Mačka. Kako se zove njeno mladunče? Mače. Patka. Kako se zove njeno mladunče? Pače. Žaba. Kako se zove njeno mladunče? Punoglavac. Pošto smo upoznali sve životinje koje žive na farmi i njihove mladunce, hajde da ih još jednom pogledamo od početka. Krava i tele. Konj i ždrebe. Kokoška i pile. Svinja i prase. Ovca i jagnje. Pas i štene. Mačka i mače. Patka i pače. Žaba i punoglavac. Ćao, male životinje, vreme je za spavanje. Laku noć, lepo sanjajte. Hej, deco! Da li ste spremni da naučite koje životinje žive u džungli? Džungla je mesto sa mnogo drveća, biljaka, jezera i reka. Lav. Kakav zvuk lav proizvodi? Koje je boje lav? Lav je narandžast.
Gorila. Kakav zvuk gorila proizvodi? Koje je boje gorila? Gorila je crna. Zmija. Kakav zvuk zmija proizvodi? Koje je boje zmija? Zmija je zelena. Lemur. Kakav zvuk lemur proizvodi? Koje je boje lemur? Lemur je siv i crn. Papagaj. Kakav zvuk stvara papagaj? Koje je boje papagaj? Papagaj je šaren. On je crven, žut, zelen i plav. Nilski konj. Kakav zvuk nilski konj proizvodi? Koje je boje nilski konj? Nilski konj je siv. Odlično! Hajde sada da ponovimo sve životinje iz džungle koje smo naučili. Lav. Tvoj red. Gorila. Tvoj red. Zmija. Tvoj red. Lemur. Tvoj red. Papagaj. Tvoj red. Nilski konj. Tvoj red. Ćao, deco!